Wel, bore da bawb a croeso cynnes iawn i'n gwasanaeth Cymraeg Bromadryn y bore yma. Mae heddiw yw Sul y Drindod, y diwrnod pan dyn ni'n canolbwyntio a Duw fel Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Byddwn yn defnyddio gwasanaeth wedi ei baratoi gan esgob Andy, felly dechrau ni gyda'n geiriau cyntaf. Yn enw'r Tad, a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Cyn seilio'r byd, fe'n dewisodd yn Christ i fod yn bobl sanctaidd. Un dwyn i undod yn Christ, ger ei fron mewn cariad. Gras gogoneddus Duw, yn rhad rodd i ni yn yr Annwylid. Ydym yn mynd i dechrau ein gwasanaeth gan canu emyn arbennig o dda, emyn am y Drindod, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Diolch yn fawr i Mandy sydd wedi chwarae'r piano a Naomi sydd wedi canu i ni. Sanctaidd, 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 Dduw holl a lliwog, gyda gwawr y bore, dyrchafon fawl i ti. Sanctaidd, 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 Dyn ni'n troi at weithred o edifeirwch. Trwy gydnabod ein pechodau a'n hangen am fyddeiant, rydym yn gofyn i Dduw gymryd y cam cyntaf yn y cyfarfod hwn. Trygarha wrthym o Dduw. Rydym wedi pechu yn dy erbyn. Dangos i ni o Dduw dy drigaredd, a dyrwyn ni dy iachadwriaeth.
bydde di Dduw ein tad, fadda i ni, a'n gwared oddi wrth ein holl bechodau, a rhoddi i ni ras a nerth yr ysbryd glân. Amen. Dwi'n mynd i darllen y pennod olaf o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan a'r adnodau olaf hefyd. Dyma Matthew 28, adnod 16. Aeth yr un disgybl ar 10 i Galilea, i'r mynydd lle y trefnodd Iesu iddynt fod. A phan welsant ef, a ddolasant ef, bod rhai yn amau. Daeth Iesu atynt, a llefaru wrthynt, rhoddoed i mi, meddai, bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Ewch, gan hynny, a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan ei bedyddio hwy yn enw'r tad, a'r mab a'r ysbryd glân, a dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais i chwi. Ac yn awr, roedd fi gyda chwi yn wastad, hyd ddiwedd amser. Gwrandewch ar y hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Bendithiwch y tad, y mab a'r ysbryd glân, sy'n deiliwng i'w foli a'i ddyrchafu byth bythoedd. Prynais anrheg i Naomi o'r wythnos diwetha. Dim ond rhywbeth bach i'w ddweud rwy'n dy garu di. Dwi'n gwybod, gwr môr dda dwi. Jigsaw oedd. Mae wedi bod yn amser hir ers iddi wneud un, ond dwi'n gwybod ei bod hi'n ei hoffi. Dwi'n disgwyl bod lawer ohonych chi'n ei hoffi nhw hefyd. Ond nid jigsaw gyffredin oedd hwn. Dyma hi. Dim ond blwch bach, a dim ond 70 darn sydd ganddo. Ond does dim llun ar y bocs. A dewch i mi ddangos darnau i chi. Dyma nhw. Maen nhw wedi gwneud o blastig clir, pob un ohonyn nhw. Nid oes llun i'w wneud, ond maent yn ffitio gyda'i gilydd fel pob jigsaw arall. Allwch chi weld pam mae dim ond y fersiwn 70 darn y brynais? Nid yn unig nad oes llun i helpu, ond nid ych chi'n gwybod a ydych chi'n dal pob darn y ffordd iawn i fyny. Ond do'n i ddim yn rhy angharedig. Nes i ddim prynu'r fersiwn lle roedd nhw wedi rhoi 5 darn ychwanegol yn y blwch, darnau nad oedden nhw'n ffitio i'r jigsaw o gwbl. Wrth gwrs, gwblhaodd Naomi y jigsaw yn gyflym iawn. Dyma tystiolaeth. Heddiw yw Sul y Drindod. Diwrnod sy'n cael ei ofni gan bregethwyr ledled y byd, oherwydd ei bod yn meddwl bod disgwyl iddyn nhw esbonio'r Drindod. Yr athrawiaeth sy'n dweud bod Duw yn 3 ac yn 1. Dyw'r tad, dyw'r mab a dyw'r ysbryd glân. 3 pherson, 1 Duw. Sawl pregeth o Drindod ydych chi wedi ei clywed? Ydych chi wedi gallu ei deall yn llawn? Na fi chwaith. Efallai mewn rhyw ffordd fach, mae ceisio ddeall y Drindod fel y jigsaw hwnnw. Dyn ni wedi cael rhai darnau o wybodaeth. Pethau y mae Duw wedi ei datgelu amdano ei hun i ni trwy'r Beibl. A gallwn weld sut mae rhai ohonyn nhw'n ffitio ac yn gwneud synwyr. Ond hyd yn oed pan rydyn ni wedi ei rhoi nhw i gyd at ei gilydd, rydyn ni yn pendroni, ai dyna Duw? Ydyn ni mewn gwirionedd wedi cael llun o Dduw? Oherwydd ei fod yn ein gadael gyda rhai cwestiynau, efallai mwy nag oedd gennym ar dechrau. Ac fel fersiwn angharedig o'r jigsaw na phrynais i, efallai a bydd rhai darnau nad ydyn nhw'n ymddangos yn ffitio. Mae'n gas gen i ddweud, ond os ydych chi'n meddwl bod y Drindod fel
ia, dŵr a stêm, darlen pregaeth poblogaidd. Yna, ei bod yn delwedd mor braf, mae angen ni daflu'r dan jigsaw hwnnw i ffwrdd, oherwydd mewn gwirionedd, mae hynny'n rhy agos at heresi hynafol am y Drindod o'r enw modalism. Ydych chi eisiau gwybod mwy? Wel, byddaf yn falch iawn o siarad mwy â chi amdano, ond peidiwch â phoeni, nid dyna lle mae'r pregaeth hon yn mynd. Er gwaethaf, y ffaith bod y Drindod yn elfen sylfaenol bwysig o'n ffydd, mae'n parhau i fod yn ddirgel. Mae'n gofyn am ffydd mwyn ei dderbyn a'i gredu, ac nid yw hynny'n beth drwg. Ond, mae'r darnau jigsaw yn dal i ffitio gyda'i gilydd. Ac mae Duw dal wedi datgelu ei hun fel y Drindod mewn undod. Roedd geiriau Iesu yn ein darlleniad yn cyfarwyddwr disgyblion i fedyddio pobl yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. A hefyd wedi dweud wrthyn nhw am ddysgu y rhai maen nhw'n ei bedyddio, i fyddhau i bopeth rydw i, Iesu, wedi ei orchymyn i chi. Un o agweddau allweddol y Drindod yw ei hundod, ac yn enwog wrth ddarllen geiriau Iesu yn Efengyl Ioan, pennod 17, wrth iddo weddio yn yr ysbryd i'r Tad dros yr holl gredinwyr, ei weddi yw y gallem ni fod yn un. Mae yna rhywbeth am ddelwedd Duw fel y Drindod mewn undod sydd i fod i gael ei adlewyrchu yn yr eglwys ac, yn wir, yn ddynoliaeth. Meddyliwch am stori Adda ac Efa. Sut y cymerwyd Efa o ochr Adda, rhan ohono, i fod yn helpwr. Nid gair nawddoglyd ydy hynny. Fel y gwelsom gwpl o wythnosau yn ôl, mae'n air a ddefnyddir i ddisgrifio'r ysbryd glân ei hun. A, phan mae dyn a dynes yn ymuno eu hunain, maent yn dod yn un, ac fe'n gwneud ar ddelw Duw i'w adlewyrchu. Dros yr ychydig fisoedd diwethaf, rydym wedi gweld llawer iawn o undod. Bu ymchwil o undod, ymdeimlad bod pobl yn dod ynghyd i ymladd y feirws hwn. Ond yn fwyaf diweddar, tynnwyd ein sylw at diffyg undod yn ein byd hefyd. Mae marwolaeth George Floyd yn America wedi dwyn yn ôl y ffocws sydd gan hiliaeth ar ein byd. Nid oes unrhyw awgrym y byddai pob person gwyn yn y sefyllfa honno yn gwneud yr un peth ag y gwnaeth y heddwas hwnnw i Floyd, penlinio ar ei wddf am 8 munud a hanner wrth iddo alw allan na allai anadlu. Ond mae ailadrodd straeon fel yr un hwnnw, nid yn unig yn America, ond ar draws y rhannau o'r byd sy'n edrych mor debyg i'n rhai ni yn syfrdanol. Mae unrhyw agwedd ar ein byd sy'n dangos unrhyw fath o wahaniaethu yn erbyn unrhyw un yn seiliedig ar lew ei croen, neu unrhyw agwedd arall ar ei dynoliaeth, yn afluniad hyll o ddelwedd Duw. Ac os ydym o'r farn nad oes gan hyn unrhyw beth i'w wneud â ni, yna mae angen ni feddwl eto. Nid dim ond oherwydd y byddwn nhw'n sicr o ddarganfod, os mai, gydag ynestrwydd gallwn edrych ar ein hunain a'n rhagfarnau, ein bod yn gwahaniaethu yn erbyn pobl. Ond mae angen i ni feddwl eto oherwydd fel eglwys y Drindod, fel dilynwyr Iesu, rydyn ni i fod yn oleufa disglair undod i'r byd, gan adlewyrchu cariad Duw yn y Drindod, yn y cariad sydd gennym ni at yr holl bobl, ar gyfer pob person. Nid oherwydd ei bod yn berson da, yn berson clyfar, yn berson cyfoethog, yn berson Prydeinig, yn berson Cymraeg neu yn berson gwyn. Ond oherwydd ei bod yn fod dynol ac yn dwyn delwedd Duw, beth bynnag arall ydyn nhw.
rydym yn troi at ein gweddiau. Gweddiwn ar y tad. Ar yr eglwys fod yn un wrth dystio i'r efengel a'i chyhoeddi. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Am heddwch a sefydlogrwydd i'r holl bobloedd, a thros arweinwyr y cenhedloedd. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Tros y claf, a'r sawl sy'n dioddef, a phawb sy'n gweini ar ei hanghenion. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Am fendith ar ein cartrefi, dros ein perthnasau a'n cyfeillion, a phawb a garwn. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. A cyflwyni ein hunain, a phawb y gweddiwn drostynt i dregaredd a nodded Duw, gan ddweud, Dad trigarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. A dwedyn ni gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hynwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw. Deled dy dernas, gwneled dy wellus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Darywyn ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y meddewn ninnau ein dyledwyr. Cnac arwain ni i brofedigaeth, eith'r gwared ni rhag drwg, canes eiddo ti'r dernas, a'r gallu a'r gygoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae gennym can i ganu. Diolch y tro yma i Archtha Con Andy am canu'r piano ac i ni Naomi unwaith eto am ganu. Dyma Ysblander Brenin Nef. Ysblander brenin nef, mawr sy'n ei wedd,
Y Sul nesaf, bydd dim ond un gwasanaeth unwaith eto fel y wythnos diwetha. Bydd Sara yn arwain gwasanaeth dwyieithog am 10 o'r gloch ar fyw ar Facebook. 10 o'r gloch, Sul nesaf gyda Sara am gwasanaeth dwyieithog. Bendithiwch y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, sy'n deiliwng o foli a'i ddyrchafu, byth bythoedd. Holl alluog a thragoeddol dduw, roeddeist ras i ni dyweision gan gyffesu ac arddel y wir ffydd, i gydnabod gogoniant y Drindod tragoeddol ac addoli'r undod yn nerth y dwyfol fawredd. Cadw ni'n ddiysgog yn y ffydd hon, a'n hamddiffyn byth rhag pob trallod, trwy Iesu Grist dy fab ein harglwydd, sy'n fyw ac yn ternasu gyda thi a'r Ysbryd Glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Alleluia, at gyfododd Crist, at gyfododd yn wir. Alleluia. Bendithiad Dduw ni, cadwed ni rhag drwg, a'n dwyn i fywyd tragoeddol. Amen.